Znowu przeglądam obrazki, bo nie mogę spać. Odkąd nie zakładam maski, wszędzie moja twarz. Zaglądają do relacji, chyba chcą nas znać. Czemu tak, że ty i ja? Setki komentarzy, jak stare zdjęcia. Wywołany uśmiech, wolę nie pamiętać. Co o nas mówią, o przyjaciół trzeba dbać. Czasem mnie to irytuje, wiem, że też tak masz. Znowu widzę, jak chcą sparować nas. Dwie dłonie splecione, tego chcę od nas. Znowu widzę, jak chcą złączyć nas. Dwie dłonie splecione, tego chce od nas świat.